第78屆世界衛生大會這馬當咧瑞士的日內瓦來舉辦，咱台灣這馬已經是第九擺予人拒絕啦。也毋過呢，一寡國家，親像是海地、德國、法國，甚至是日本等等，攏有利用發言的時間來支持咱台灣。另外呢，今仔日咱的友邦帛琉的總統也來訪問台灣，向望雙方會當強化合作。禮炮21響總統府前，隆重軍禮歡迎友邦帛琉總統惠恕仁佇當選連任了後，第一擺來台灣訪問。 Taiwan has been a steadfast partner of Palau for decades, and one of the MOUs that we'll be signing today further extends that relationship. 向望26年邦誼繼續穩固，而且深化佇各領域的合作。當時第78屆世界衛生大會佇瑞士日內瓦舉行，毋過咱因為中國打壓第九擺被拒絕。咱的邦交國海地馬紹爾佇第一輪各國代表聲明階段就發言聲援台灣。 Voilà pourquoi nous profitons de cette plateforme pour soutenir la participation de Taïwan. Global Health Cooperation must include 23.5 million people of Taiwan. 另外，日本、德國、法國佮紐西蘭攏佇短短2分鐘發言內底，表達支持台灣的立場。 In order to respond to health emergencies, we should draw upon the experience of the regions such as Taiwan. We need everyone's, including Taiwan's, expertise and participation. Ainsi, je rappelle que la France est favorable à la participation de Taïwan. This year's theme of One World for Health can only be realized if the global community can benefit from the participation of all health communities, including Taiwan. 美國國會也表示，台灣實在佇信賴，而且有能力友伴。美國會繼續支持台灣有意義參加國際組織。毋過，美國總統川普已經簽署行政命令，宣告美國2026年1月2日會退出世衛組織。佇日內瓦的衛福部長許泰源表示，世衛組織佇美國前瞻援助之下，會大大減少相關的活動。毋過，對台灣可能是一個轉機，透過對世界各國雪中送炭，為人類健康做出閣較濟貢獻，也予支持台灣的朋友愈來愈濟。記者綜合報道。